Apo, Mak? Duduaklah siko Buyuang lo dari tadi, Mak maimbau nak taranga dek Buyuang lo. Tadi Mak basobok jo guru wali kelas Buyuang di rumah, di balai tadi. Alah, dari rumah Buyuang den ko. Rumah anak den nah. Manga manuang-manuang sinan. Buyuang. Ka siko lah Buyuang lo. Eh, Amak lah pulang. Eh, baa Mak mamuduik teh? Tunggu lu deh. Mantan lah alek Mak ka dalam tu ah. Buyuang. Taranga Mak maimbau tu. Kamarilah dulu siko ah. Dari tadi Mak maimbau lai. Apo, Mak? Duduaklah siko Buyuang lo dari tadi Mak maimbau nak taranga dek Buyuang lo. Tadi Mak basobok jo guru wali kelas Buyuang di rumah, di balai tadi. Baa makin manurun tu pelajaran Buyuang. Apolah tu Buyuang acok nah izin-izin. Kalua lah alasan Buyuang, ka WC lah. Manga Buyuang model tu namo? Baa Buyuang, ka bacari cewek lo di rumah sekolah tu. Basunek jo alun lai lah bacari cewek lo Buyuang. Cewek ma ado. Mak mangicuah ye. Nuduah Yuang. Baa Mak ko manuduah-nuduah yo. Biko Amak badoso masuak narako. Baa nak ka manuduah-nuduah Amak ka Buyuang. Biasonyo nilai Buyuang tu rancak-rancak. Kini lah malapor lo guru wali kelas Buyuang ka Amak. Kok malapor yang elok-elok ndak baa doh. Kok yang buruak-buruak lo. Ndak model tu doh Buyuang. Ado kawan Amak mambukak lesnyo. Amak masuakan Buyuang les ka situ lai. Amak ndak talakik dek Amak maaja-aja Buyuang lo. Dek model ko caliak lah, Amak baru pulang di balai baru. Alun Amak ka sawah lai. Lo Amak manyasah lai. Banyak karajo Amak datang rumah ko. Ndak tacaliak Buyuang lai doh. Ko nak Amak masuakan Buyuang ka tampek les tu kawan Amak tu lai deh. Eh, indak dah. Sekolah iyo, ngaji iyo, les iyo. Eh, kapalo Buyuang pusiang eh. Bilo Buyuang ka main-main eh? Ndak doh, doh. Buyuang harus les cak Mak, buliah rancak nilai Buyuang liak. Indak doh, Yuang ndak nio les doh. Mama. Udah, udah. Rancak nilai Buyuang tu nak liak sama. Indak. Indak, indak. Buyuang. Buyuang. Indak. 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 Tidak, tidak. Wah, kok doh. Eh, pelan, eh. Eh, mana? Nah. Wah, ang nak tantu dia si Bobo rancak tampek yo. Tampek kawan amak tu ah. Nyong rumah. Nyong buduik yo. Cik Koko, sampai ibu ko, kawan amak ko. Bu, Bu. Yo. Bu. Yo. Manga lah, Bu, lamo nah. Aku baraja, baa Tek. Ko sadang maaja Tek ah. Oh, iyo, sadang baraja urang kini ko urang Buyuang. Anu, Bu, ah. Baa? Tarang patang ko ado kawan manyabuik Ibu kan mambukak les di siko. Iyo, siko Tek. Awak sadang payah lo kini, anak ko nilainyo manurun, Bu. Oh, lai amuah baraja di Ibu, Nak? Sobok jo wali kelas jo patang ko. Oh, kanai tegur, yo? Yo, manurun bana nilainyo. Iyo. Kok lai bisa masuakan anak awak surang lai siko. Ini awak arati tu, Bu. Ah, bisa. Iyo, les siko yo, Cek Mak. Ndak. Baa kok ndak? Ndak. Di sia manunjuakan Buyuang di rumah. Buyuang ndak dapek biko mainan. Buliah pinta Buyuang baliak. Babaliak nilai Buyuang ka seperti samulo baliak. Iyo, baraja di Ibu deh. Banyak kan kawannyo siko. Caliaklah ka dalam lu. Telah dibuka pendaftaran bimbingan belajar untuk anak usia dini, TK dan SD. Untuk anak usia dini dan TK belajar menulis dan membaca. Untuk anak sekolah dasar atau SD, semua mata pelajaran, fasilitas, ruang belajar, belajar tiga kali seminggu, lama belajar 2 jam dalam satu kali pertemuan. PAUD, TK, SD, kelas 1 sampai 2 dan 3 hari belajarnya, Senin, Selasa, dan Rabu. SD kelas 4 sampai kelas 5 dan 6 hari belajarnya, Kamis, Jumat, dan Sabtu. Alamat, Pramantalang, Surau Nabu, Tandikek Utara. Biaya bimbingan per anak 100.000 per bulan. Jam belajar, jam 2 sampai jam 4, jam 7 sampai jam 9. Gratis biaya pendaftaran. Bayarnya setelah 12 kali pertemuan per bulan, bukan bayar di depan. Les Harapan Bunda. Baa Tek, jadi anak Tek masuak ko? Jadilah, buliah rancak nilainyo. Sia namo anak Tek, baa Tek namonyo? Buyuang. Buyuang. Buyuang Abi. Buyuang Abi. Panggianyo Buyuang aja lah. Ade. Ah, nyo model ko lo, Tek, ah. Ah, masuaknyo tigo kali saminggunyo, Tek. Oh, arinyo? Arinyo Senin, Salasa, Rabu. Yo, baa tu doh, Yuang, Senin, Salasa, Rabu. Kan Mak banyak kegiatan Mak rumah tu, deh. Ado jam 4, Tek, ado lo jam 6. Nan ma, Tek? Nan ma, Buyuang? Jam 4 lah, deh. Jam 6, Buyuang, jam 4 lah, Buyuang mangaji satangah 6 kan. Jam 4 lah, caknyo. Adeh, jam 4. Mulai masuak Isya, Nak, yo. Ini terang Buyuang tu. Kini nak Isya mulainyo ko doh? Oh, kini urang lah ka pulang, Tek, ah. Ndak baa, duduak siko santai dulu. Adeh, ndak baa doh masuak. Yo. Buliah nyaman lo taraso. Iyo, kenalan lo dulu, Nak. Iyo. Kenalan nyo kan kawannyo dulu. Iyo. Yo kan, Yuang? Ah, iko buku, Nak, yo. Baco situ dakek adiak Dea tu. Iyo, Bu. Apolah. Iyo, Bu. Ayo, Bu, Yuang, dakek Dea tu duduak, Kak. Lah, beko Abi lo wakatu lah. Buyuang lo baru masuak bana, lo kelamak kawan sini. Indak. Capek lah saya. Nah. Nah, duduak situ yo, baco yo. Sanang anak dia bantuak mah. Dengan lo sekolah, sudah menunggu anak dia. Lah, lah salasai, Nak, yo. Tutup bukunyo lu. Tutup buku, Nak. Tutup, Dek. Lah, berdoa menurut agama masing-masing. Berdoa mulai. Amin. Tek, Tek, Tek. Tek, urang pulang, Tek. Tek, jagolah, Tek. Lamo lah, Tek. Urang pulang, Tek. Ari jam 6, Tek, ko. Pulang manga? Tapi anak Tek masuak les. Oh, iyo. Baa, Tek, talamak bana lo. Mamimpi Tek tadi. Oh, dari tadi mah. Alah. Alah. Lah, Yuang, pulang lah, Yuang, lah. Ayo, Yuang, ambiak unda awak situ dulu, ah. Di ma, Bang? Di Simpang Ampek. Ampek. Main-main lah samo awak. Jadi, Bang. Pulang lu yo. Pulang, pulang, pulang. Pulang. Eh, apo siko Buyuang lai ko? Ma yang lain? Amak salah urang. Salah bao amak tadi? Heeh. Alah, Tek Imar ko yo bana nyo. Kama nyo? Kama arah e tadi? Ka simpang ampek sini. Simpang ampek. Dah. Sudah lah tu. Kama Tek Imar tadi namonyo? Cari lu deh. Eh. Siapo cari gua? Yuk, rumah gang ko dulu deh. Alah, Mayuang, baranti siko lu, Yuang. Ujan, Yuang. Oh, bataduah sabanta lu, yo. Dalam dia lah. Baa, baa, nak ni, ah. Jadi polisi kan? Ini lah hujan, eh. Buyuang, amak Buyuang dak nampak lai doh, lah jauah jalannyo. Bialah ibu maanta pulang beko deh. Iyo, paniang wak di Mar ko nyo. Anak e batingga jo. Lah, anak sia nan dibaok e pulang namo tadi tu.